Бехкамаш ва хьо, цу вай эскаре даьхен сатем фийла лорабе. Ер хьадаьккха дӀалуш даларе, дог далудар хьога лораде. Ӏазлу хьона йолакх айса даь, вожаш гӀотташ хьайца леладе. Хьежаг яр со бийсагӀа денош даь, Ӏа вай гӀуза даьхе лорае. Ӏазлу хьона йолакх айса даь, вожаш гӀотташ хьайца леладе. Хьежаг яр со бийсагӀа денош даь, Ӏа вай гӀуза даьхе лорае. Дарзана дуӀаш, шелал мехка еш, из хьа денал дастагӀа гӀеттаргда, баца къожбеш, бӀаргца белха беш, хьо са везар хатӀа латтаргва. Ӏазлу хьона йолакх айса даь, вожаш гӀотташ хьайца леладе. Хьежаг яр со бийсагӀа денош даь, Ӏа вай гӀуза даьхе лорае. Ӏазлу хьона йолакх айса даь, вожаш гӀотташ хьайца леладе. Хьежаг яр со бийсагӀа денош даь, Ӏа вай гӀуза даьхе лорае. ДоаӀа тӀадамаш лаьтта дийндара тара дега хӀара мерза дийна бу мукъамо. ГӀалгӀай къам массаза хиннад кхоллама тӀакхувш, пандар локхаш, иллеш доахаш, эздийча халхарца белгалбаьнна. Хьамсара мехкахой, моаршал да шуга, шо хьожар я «Дега оаз» яха программа. Тховсара вайца ший вахар дукха культура дегӀайоалаеш, массаза цу хьакъехьа къахьегаш, ГӀазикхоара культуран цӀен кулгалхо йола Шоанхой Люба. Пандара оазаца хозача иллешта дӀахьоргья вай ер сайре. Люба, маршал хьона. Маршал да. Люба, дувца сона эггара хьалха хьа никъ мишта дӀаболабеннаб? Къаьстта пандарца болабенна. Сона из тахан санна дагадоагӀа, кхоалагӀча классе деша ягӀар со, цхьа гӀазкхий учитель яр, музыка хьехаш. Цун бӀарахьежаш чӀоагӀа сакъердалур са, Везан Даьла, мишта из хӀара лакк хов хьо укхун. Мишта из малагӀа лакк ӀотоӀадеча, малагӀа из оаз малагӀа хургья сенах хов хьо укхун. ЧӀоагӀа чам ба-кх сона, яхаш, чӀоагӀа чам бар сона цу хана денз. ТӀаккха сай чуйича аьлар аз сай даьга, папа, аьлар аз, чӀоагӀа зӀамига болаш, аьлар аз, пандар эц сона, аьлар аз, хьожаргьяр со сай фу хул аьнна. ТӀаккха нанас аьлар, дӀаяла, аьлар, хьона вӀашагӀдергдацар из, из вож аьнна. ХӀаьта, Даьла эцаргба, хьона безаш бий из аьнна, дас сона дӀайига ийцар сона пандар. Цу хана иштта айса хьожа-хьожаш, хӀара нотка сай вӀаштӀехьайоалае хьежаш, зӀамига йолаш, иштта дӀаузбе ма гац, йишаза новкъостал деш, иштта дӀайолаелар со ер пандар лакха. Бакъда аьлча, Макка дехке аьнна яц. ХӀана аьлча, сона хац ер пандар дӀабоале, вай дукха хӀамаш тӀехьашкадаьннад вай хӀанз, тӀехьарча хана. Вообще дукха хӀама тӀехьашкадаьннад. ТӀехьашка мишта даьннад уж, е пандар локхаш бола нах кӀезига дукха хилча дика хетар сона чӀоагӀа. ХӀанз дом культурашка дӀакхухьаш ма бий вай болх. Со сай, бакъда аьлча, аз айса берашка оал, вай дӀалокхаш йола йиш, вай пандарца цхьана, живой голос оал цох. Живой голосаца цхьана, вай пандарца цхьана дӀалокхаш хилча хоза хет сона, хӀара берий голосага ладувгӀаш, иштта дӀабоах болх. Аз, бакъда аьлча, дукха нах школашка болх баьб. ТӀаккха хӀанз цу культуран цӀен чу кулгалхо яхаш чу со, тха болх дӀабодаш ба хӀанз. Далла хоастам ба. Айса лийха долаш дола, сайна хоза хеташ дола хӀама дӀахо дӀахьош я со. Дала аьннадале, низ ма кхоачча, дӀагӀо хьожаргья-кх, сай могар да аз. Дала аьттув боаккхалба шун цун тӀехьа. Оаш культуран цӀагӀа малагӀа кхетачеш дӀакхухь вай гӀалгӀай Ӏадаташ а, дицал доацаш а, уж дӀахо дӀагӀоргдолаш? Даьла къинар ма хӀанз, дукха оаха еш йола уж мероприятеш, дукха вай цар уж гӀалгӀай Ӏаьдала йоагӀа. Сона сайна чӀоагӀа хоза хет гӀалгӀай Ӏаьдала деш дола любой долаш дола хӀама. ХӀана аьлча, аз тхо ма аллара, дистад вайна уж. ТӀаккха эггара хала дар да, уж хьо, из болх, из мероприяти, из гӀалгӀай Ӏаьдала дӀа-хьа аьнна хьо эттача, еш кӀаьнкаш бий, особенно кӀезигаш ма вӀаштӀехьайоалар, уж чӀоагӀа хала хул, хӀана аьлча, сакхетам наьха тайп-тайпара ма бий. Сона бакъахьа хетар, арахьа, да, пайдана доацараш хьона дӀа-хьа вена хӀама хой, иштта массахана ювцаш ма йий вай уж телефонаш. Цу телефонашка баьнна, пайда доацар из леладеш, уж лелачул гӀоле хетар сона, хьа а бехка, шоай къаман хӀама хьажача, шоай вӀаштӀехьадар цар хьадича, чӀоагӀа хоза хетадар сона. А из ма хӀанз чӀоагӀа цхьа проблема хул тхона, хӀана аьлча, дукхачарна из эшаш дац, из хьарам да яхаш. Макка сона хац хӀара къаман ший-ший Ӏашараш я, ший-ший хьона гимн я, ший обычайш я. ТӀаккха вайчул хозагӀа, вай къам дий, сона хьахетар вайчул хозагӀа Ӏадаташ, вайчул хозагӀа хӀама сона дайна дац. Дисад вай, дисам дисад уж. Но кӀеззига хӀанз вай, уж кхы а вай хьасом ца доахе, тӀера чӀоагӀа тӀехьашкадаьннад из хӀама. Уж оаха мероприятеш дӀакхухь, каст-каста кхухь, а так хьона, берашта оаха хьабеш бола болх гӀалгӀай Ӏаьдалах дукха, акцент гӀалгӀай Ӏаьдалах ю оаха. ХӀана аьлча гӀалгӀай мотт чӀоагӀа тӀехьашкабаьннаб. ТӀаккха из дом культуры ца бийцача, школе ца бийцача, чӀоагӀа талха да вай из хӀама. ЧӀоагӀа тӀехьашкабаьннаб гӀалгӀай мотт. Бийцача чӀоагӀа дика хетар сона дукха. Иштта хӀама. Лорабе безаш ба? Лор чӀоагӀа бе безаш ба. ХӀанз хьо царна, хӀанз мероприяти йолча хана гӀалгӀай Ӏаьдалах царна байт дӀаелча, ер сона Ӏомавергьяц оал сразу. А гӀазкхий Ӏаьдалах ер дӀаелча, сразу гӀадбахе дӀаэц. ТӀаккха чӀоагӀа новкъа да из сона уж хӀамаш, чӀоагӀа новкъа да сона, сона Ӏомавергьяц ер аьле оал. Да, кӀезига мискъо, кӀезига хало ба вай мотт, но вай мотт ба-кх из. Вай мотт ба из, вай бицбала йиш йолаш дац. Бувца безаш ба, воккхачо, зӀамигачо, да, ший цхьацца моменташ ма хулий, гӀазкхий бар безаш. Но дукха йолча хана гӀалгӀай бар бийцача дика хетар сона чӀоагӀа. ХӀанз вай культурни тӀехьале лораяре, из тӀехьа тӀабоагӀачарна дӀакхачийтаре мел лоархӀаме да из? Берригаш лоархӀам ба-кх, Макка, чӀоагӀа берригаш лоархӀам ба-кх. Цу хӀанз культура цӀенаш хьаухаш ба. ХӀанз уж кегий нах, мехкарий а да-кх вай царех. Уж лоархӀаме да из чӀоагӀа, хӀана аьлча чу-чу эздел дувц, чу-чу, хӀанз аз айса хийла, уж хьабехкача, помимо хӀанз тхоай кружокаш ма хулий тха, тха йиъ кружок я хӀанз чу-чу дӀахьош, халхавалар, йишлакха, кулгаца, кулг говзал йолаш дола балхаш, тӀаккха сурташ дехкаш, разный хӀанз уж йиъ кружок я оаха хӀанз лелаеш. ТӀаккха вӀалла из деце, уж хьона цхьадола бер хул кӀезига, хьехар де дезаш, нийсдар дӀаала дезаш, хьаделла укхаза, аьле, аз саг дӀакхачийтац из мо дола хӀама. Сай хьона, сай йолча хьачубоалабе. Даьца фу леладе деза, наьнаца фу леладе деза, вай республике фу хила деза. Эздел, гӀулакх, воккхагӀвар, зӀамагӀвар, дукха ма дий вай уж, Ӏадел ма дукха, ма дукха хӀама да-кх вай дӀадувца. Вай уж дӀадувцаре цу берашка. ТӀаккха из отдельно хьона хьагулбе, иштта темаш дӀакхухь чу-чу. Люба, дувца вайна, къаьстта пандарца дӀалукхаш малагӀа вай халкъа иллеш хоза хет? Сона бакъдар аьлча, дукха хӀанз цхьайола моттигаш да аз, бераш дий, бераш даш деций? Цар боккхийчар Ӏашаш лекхаш хилар чӀоагӀа харц хет сона. Хьона хой аз мала иштта ца йоагӀаш йола, цар лекхаш йола. Вай дукха Ӏашараш я берашта дӀалакха мег йолаш, дукха гӀалгӀай я, эрсий мотт эшача моттиге эрсий я. Из дий, из чӀоагӀа хьона, цхьа значимый, хьона гӀазкхий Ӏаьдала аьлча, из хӀама дий чӀоагӀа лорадолий бакъдар. ХӀанз хийла цхьацца мероприятеш нийслу, зӀамига из бер хьона хьалтӀадаьле, боккхийчар лекхаш йола из йишлукхаш. ТӀаккха чӀоагӀа ца товш хӀама да из. Бер ший бер хила деза, воккхагӀвар воккха хила веза. Из чӀоагӀа сохранить воал цох белгал. Ханал хьалха воккха хила гӀерта везац. ХӀаа, хьада хьалха, да, бер ма дий из. ТӀаккха цу бера Ӏа ца йоагӀаш йола, из, конечно, из дӀахьехаш волчунга, цо дӀаеннар бера мича хул, цо-м дӀаӀомаергья из. Но из иштта хила йиш йолаш хӀама дац из. Вай хьона дукха, вай дукха лекхаш я вай гӀалгӀай Ӏашараш я. ГӀалгӀай Ӏашарашка, Везан Даьла, аз Ӏа латта хьона из цӀена мотт дӀабувцаш, дӀалукхаш хилча, чӀоагӀа хоза ма хулий вай йиш. Вай гӀалгӀай йиш чӀоагӀа хоза ма йий. ТӀаккха уж хӀанз санна йоацаш, цхьа шоай цхьа маӀан долаш хьона, йоӀе ший бала болаш, йоӀе ший бала хиннаб цхьацца, цунцани, ший балацани, из йиш дӀалукхаш хиннай цо, уж бала дӀа а бувцаш. Люба, хӀанз цхьа илли доаккхаргдарий Ӏа вайна? Макка, хӀанз аз илли локхаргда, иштта хьалхагӀа, хӀанз санна доацаш, из йоӀ хьона укхаза дӀаяха еза, хьаена из моттиг хьона мегаш хила еза аьнна аьлча, кхы дукха духьале йоацаш, из йоӀ дӀайодаш хиннай хьалха. Ший дас яхар, нанас яхар, царна духьал ца йоалаш, дӀайодаш хиннай из йоӀ. Но дале а, деце а, цу хана цхьацца безамаш, цхьацца хӀамаш хинна хургма дий, тӀаккха иштта цу маьре яхача цу кхалсаго лакха цхьа йиша, къаьнара йиша. ХӀанз цу вӀаштӀехьадоадалга иккхас. Бакъда. Со йоайир Ӏа, Васнана, дудача хилла кхеса, хи мел дуда гӀойла аьнна, из хисача со тилаьнна. Со йоайир Ӏа, Васавоша, са безари котта кхеса, мерза бахача несара хьега еш, дог делхаша лела хьо аьнна. Шо ма дахалда, аз ма яхац, шо ма лелалда, аз ма яхац. Кегий маьрцӀей шо дахалда эзар шера, со кхыча наьха нус елар-кха. Кегий маьрцӀей шо дахалда эзар шера, со кхыча наьха нус елар-кха. Люба, дувца вайна, пандарца локхаш репертуар мишта хьахоржа? Лораде дезаш дар къаьстта фуд цига? Пандарца локхаш репертуар аз эггара хьалхагӀа вай даймохка лакхача хоза хеташ, иштта из хож аз. ТӀаккха наьнах цхьацца хьона вай халха волча хана локхаш яр дукха ма йий уж. Иштта уйла еш хьо хьай тӀа оаха фу ду хӀанз, например, хӀанз, масала, мероприяти разный ма йий, мероприятеш ма хулий разный. Цу мероприятешка хьежжа, тӀаккха сога болхло я са, сай из болх лелабеш. Цо оал, хьажал, хӀанз фуннех, са я укх дийнахьа вай я мероприяти я, цунах вайна мегаргйолаш йола Ӏашаш хьажа еза хьо, аьле. ТӀаккха цунга хьежжа, цу мероприятега хьежжа, хьахож кхохаш Ӏашаш. Люба, къаьстта кагирхошта лаьрхӀа цхьаккха тайпара программаш йий шун? Къонабараш мишта юкъе узаш цу юкъе? Даьла къонабараш я дер, хӀанз оаха фу ду, хьачубоалабе эггара хьалха царца къамаьл ду оаха. Хьажал, аз эстер ду хьона аз Макка. Цар хӀанз сога ладувгӀе ховргда ма дий цар, аз шоашка из къамаьл дер даций. Шоай дукха дахча оал аз, чӀоагӀа хьост аз, бераш хьост, тӀаккха цар ноаной тхоай группа жаш хӀама йий вай, уж. Хьажал, оал аз, ер е болх дӀабахьа безаш ба. Е дом культураш вайна, е культура, ер цӀенош вайна Ӏодехкад, Дала раьза хилва, из болх баьчарна массанешта Везан Даьла. ХӀана аьлча чӀоагӀа эшаш болх бар. Хьажал, ераш укх чу е балхаш вай дӀакхухьа долаш хьаяь ераш. Цудухьа шо оццал даьлча, тхо а хьажача хьона, е вай иштта дӀадоалаш ма латт ер, е вай дӀатӀадоацаш, укх чу е болх дӀахьоргбар вай, бераш хьадайта хьона. Хьалерера болх бе дохк тхо, тӀаккха уж мукъа болча хана, уж цар дай, ноаной, тӀаккха администраци ма йий тха, уж берригаш хьагулбе, аз дӀахьокх оаха. ТӀаккха аз айса сай юртах, хӀанз унца, е укх пандарца локхалургйолаш яц, из тӀаккха кхы цхьа пандар ба. Сай юртах хӀанз са методисте чӀоагӀа хоза байт язъяьяр цо. ТӀаккха со ӀотӀахьежача, Зарема, аьлар аз, ер вай ГӀазиков чӀоагӀа хоза хургья, аьлар аз, укхун вай музыка хьайча, аьлар аз, аз хьайийтий укхун музыка, аьнна. Из хьаяь, хӀанз чӀоагӀа хоза йиш хиннай цох. Из оаха хӀанз иштта тхоай мероприяти йолча хана локхаш я, цӀи шозза мара лакха яц цо, хӀанз наха дукха белгалъяьнна яц из. Люба, хӀанз илли даккха ха гарга эттар санна хет сона. Цхьа илли даккха вай. ХӀанз вӀаштӀехьадоале, и пандар чӀоагӀа цун кӀезига дика бац, но хьожаргья со. Вай Даймахках язъяь йиш яр. Айса язъяь я са из, хӀанз вӀаштӀехьадоале, тӀалакха хьожаргья со из. Муъма сай ба, ТӀаккха дешаш юкъе йолаш хила еза, Газиева Милана яхаш, са веший йиӀиг я из. Цо язбаьбар сона цу ашаре, тӀаккха иштта хьавӀашагӀъеллай оаха из. «Даймохк» яхаш еш. Эггара хозача метте уллаш ба са Даймохк. Кура а ура этте, аз цунна илли лох. Шовдана йисте этта, са мукъа доккха аз сай. Гу баьккха дӀа а этта, халха дола вай. Бахалба, бахалба хьо, са Даймохк, гӀоза доаккхаш хӀарачун дог. Алал сога, йижарий, вежарий, вайчул хозагӀа мохк а бий. Бахалба, бахалба хьо, са Даймохк, гӀоза доаккхаш хӀарачун дог. Алал сога, йижарий, вежарий, вайчул хозагӀа мохк а бий. Лаьттан тӀа малхо тувс ший дошо зӀанараш. Хьазилгаш, илеш лийкха, екаеш аренаш. Лоамашта бӀарахьажа, бӀаьсти дӀабоаккх аз сай. Вай хьамсара Даймохк безаш, дахалда массаза вай. Бахалба, бахалба хьо, са Даймохк, гӀоза доаккхаш хӀарачун дог. Алал сога, йижарий, вежарий, вайчул хозагӀа мохк а бий. Бахалба, бахалба хьо, са Даймохк, гӀоза доаккхаш хӀарачун дог. Алал сога, йижарий, вежарий, вайчул хозагӀа мохк а бий. Баркал, Люба. Вай дӀахо долх. Юртбахача наха духьал езаенна, ма дарра дӀа-хьа яьржа цхьаккха мероприятеш я шун оаш дӀакхухьаш? Е даьр, оаха хӀанз, именно хӀанз Ӏа яхаш йола мероприятеш кийчъяьр оаха дукха йоацаш. Цу чу вай Ӏадаташ дар, вай эздел дар, вай гӀулакх дар. Из масса цу эздела юкъе доагӀаш ма дий, шийда дола хӀама. ТӀаккха зоахалаш мишта ийцад, кицаш мишта хиннад, мел хьона лоархӀаме хиннад уж хӀамаш. ТӀаккха хӀанз из найц вари, хӀанз из йоӀ хи тӀаккхари, уж хӀамаш дӀадаьннад. ТӀаккха из саг йоагӀаш моттиг мишта хиннай. Саг йоагӀача хана цу маьн-нанас ловца мишта боаккхаш хиннаб. ТӀаккха иштта из нус мишта эцаш хиннай, дукха хӀама дар цар, дукха чулоацам болаш, чӀоагӀа хоза йоккха мероприятеш яр оаха яь. Из цига чу хьона верриг школе мел дола бер, юртбола саг хьа а вена. ДӀахо тха хьакимаш цига бар берригаш, хоза снять даь, чӀоагӀа раьза болаш, из хетарехь, цу оагӀорахьа Москве хьона Ӏоэттар мо цо из кийчъяь мероприяти. Иштта уж балхаш оаха каст-каста хьода. Наха хоза хет. Ер вай фуннагӀа дувце, боккхийча наха, зӀамига пандар оаз, вай пандар оаз хьахазаре, сакъердалуш санна хет сона цар хӀанз а. ХӀана аьлча, хӀанз са дас оалар, хьалхагӀа, дагадоагӀа сона, са да чӀоагӀа пандар безаш, цхьа иштта цун чам болаш вар. Цо оалар, да, хӀанз халхавоалаш вола зӀамсаг вий, файтон яхаш хӀама хиннай, цу файтона тӀа из хьанӀатӀайти оалар, са да халхавоалаш хиннав, иштта хьавоалавора со, оалар, ловзарг. ТӀаккха цу хана белхьа, хӀанз-м хӀама хой вайна, саготонаш чӀоагӀа ма йий цхьацца, дале а, деце а, хьалха вай фу деш хиннад, уж саготонаш юхататте, из хьавена долаш да хьаьша даь гӀулакх де. ДӀаллалца цӀагӀа шоай хӀама хинна доацаш санна, иштта хоза дӀабезбеш хиннаб хьаьший. Хьалха иштта хиннад. ТӀаккха вал хӀанз деррига вай вӀаштӀехьа ца доале а, хотя бы кӀезига хуле, даса хӀамаш мукъагӀа бе диц ца долтале, чӀоагӀа хоза хургдар. ХӀанзарча ашарах лаьца дувцан, фу хет хьона царех? ХӀанзар ашараш, бакъдар дувца дезий. Даьла къинар. Кегийна хет кӀезига. Цхьа иштта бакъдар дӀадийцача хоза хет сона. Цхьа кӀезига хьона хац сона. Сона хьалха хиннараш хоза хет ашараш. Хьалха лийкхараш хоза я. Цхьа маӀан долаш я, цхьа шоай. ХӀанзараш цхьа кӀезига, цхьа мишта да аз хьога. Цхьа кегеш санна хет сона уж. Сона раьза боацаш хургба, но сай хетар да аз яхар. Ӏа ла а лайна, хӀанз хьа дагалатташ дола цхьа хӀама дий? Даьра, Макка. воӀ вар са. Со цу хана ГӀазикхоа школе балха яр. Музыкаш хьехаш яр со, организатор яхаш чу балха яр тӀаккха. Са воӀ вар, Аслан яхаш, Дала гешт долда цох. Из кӀаьнк чӀоагӀа начӀал йолаш вар из, начӀал, массайолча оагӀорахьа. Хетарахьа, цо ер 17 шу даьлча, иштта машен тӀатеха, иштта болх моттиг хинна, дӀаваьлар из кӀаьнк. Из дӀаваьнначул тӀехьагӀа нана фу хургда хьа ма хой, дус беш деза, аз дукха яьккхар. Ала ара ца йоалаш, хьа метта ца йоагӀаш. ТӀаккха иштта цхьа ГӀазикхоа школе цхьа иштта цхьа мероприяти подсказать де аьнна. Ну, ши-кхо шу даьнна ха я-кх из дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Иштта кӀезига хьайола аьнна видео, ну, дукха со араяьккхар духьа, дӀайийха хила езар со цар. ТӀаккха со дӀаяхача, семинар яр, директора вӀашагӀкхеташ. Хьайна ховргда хьона, деша ваьгӀа моттиг хьай дӀачуяьлча первый, со вообще дӀачумачаьнна цул тӀехьагӀа. Со дӀачуваьлча, цо, чӀоагӀа оаз, чӀоагӀа оаз йолаш вар из. ДӀа ма вахача моттиге вада везе, йиш лакха езе, гитара лакха везе, Къуръан деша. Ну, деррига хьаийца ваьннар-кх из. Из деррига ишкол дӀакхухьар цу кӀаьнко. ХӀанз со гӀадъехача ховргда ма дий аз фу яхар тӀаккха. Староста класса вар, чӀоагӀа дика дешаш вар. ТӀаккха цу, ну, хӀанз ер укхо цхьа хӀама дергда-кх сона аьнна, иштта эггара са из даьча хана 17 шу даьннадар цун, иштта машен тӀатеха, иштта болх хилар. ТӀаккха со дӀачуяьлча сахьат доаллар цунна денна, ва, аьнна хетар сона, могадий хьо сона, аьнна, сай дагадер дӀа ца хайташ, тӀатта дӀачуяха, фу де, фу де дохк вай, аьнна, иштта, иштта, аьнна, из болх чӀоагӀа хоза дӀабихьар оаха. ЧӀоагӀа хоза болх хилар цох. ТӀаккха ер иштта деза, ер иштта деза, хӀана ховр аз дӀаоалаш, цар шоаш шоаш кийчдаьр хьаоалаш, чӀоагӀа из болх дӀабихьар оаха. ТӀаккха чу директор яр, Малсаг Меан. ЧӀоагӀа, бакъда аьлча, цхьа хана, со, мишта да аз, са дог хьастар цо цхьа хана. ЧӀоагӀа аьлар сога. Хьажал, аьлар, хьога панда лакха а дацар, аьлар, хьога иштта низ бергбацар, аьлар. Хьаара ял, аьлар, цу цӀагӀара. Хьо хьаара йоаларе, аьлар, атта хургдар хьона. ТӀаккха панда аз лакха бац, аьлар аз, ну, хьаара йиги со, аьлар. Иштта дӀаара яьр со болх. ДӀаара яьнна, иштта со цига волаш, со болх беш, со иштта тестараш, тӀаккха кадетский корпусера телефон техар сога. Иштта цхьа музыка учитель везаш моттиг яр, иштта йоагӀа йилар хьо, аьнна. Иштта цига хьалъяхар со тӀаккха балха, укхаза кӀезига сайна хала долаш. ТӀаккха иштта цига балха хьалъяхар со, цига цхьайтта шера болх баьб аз. Заведующий клуба болх баьб аз, тӀаккха учитель музыки, иштта цхьацца болхаш лелар аз цига. Цхьайтта шера болх баь, цул тӀехьагӀа тӀаккха хӀанз укхаза хӀанз хьаена, укхаза болх беш со. Школе дукха болх баьб аз. Цхьа 40 шу гарга болх баьб аз школе. ТӀаккха иштта Дала кӀал ца юташ, алхьамдулиллахӀ, Даьла къахетам чӀоагӀа бий. ХӀанз укх ден тӀа хьакхаьчав со. Са фу ала безам бар. Из массал сайна хала долаш а, хьажал, дукха, нана ховргда ма дий, ара ма оал, оалаш да-кх, хӀара денна лаьтта Ӏотосс, ваннар дӀавицлу аьнна оал. Из бакъ дац. Из бакъ дац. Фу нах дале а, Даьллахьа, аз а вер Ӏокхуссий, дачу Ӏокхуссий. Сайна хала долаш а, сайна цхьа минута, секунда сайна дага дӀа ца воалаш а, иштта болх дӀакхухь аз. ХӀана аьлча, кхахьа беш ба ер. ХӀанз тахан сай укхаза, хӀанз панда лакха бий укхаза, сай йоагӀаргья аьнна мотташ хиннаяц со, аз иштта бакъдеш, аз иштта, аз дика из даь дац, сай дӀа болх болча болх баьб аз, но иштта болх лелабаьбац аз. Имеется в виду, телевиденеца цӀа шоца хиннай со, но дукха яр аз, со иштта ца йоагӀа. Сона бакъдеш дехке яьннаяц укхаза йина. Хоза хет, оаш болх дӀакхухьаш хоза хет, оаш иштта, хӀана аьлча, хоза болх ба оаш дӀакхухьар, Дала сий долда шун, Даьла раьза хилва шоана. ХӀаьта ца йоалаш, яхаш, хулий аз, дӀаювца ала яхаш, ма бо сайна бала чубоалаш а, тӀаккха дерригаш из дезар-кх вай кӀезига. Со вац вай гӀалгӀай дар хӀунда. Диц ца долча дӀакхахьа дезаш дар-кх ер. Люба, дӀахо долхаш, иштта хьога дала хаттар да са. МалагӀа сатувсараш да Ӏа кхоачашде безам болаш? Аз сатувсаш дола хӀама хӀанз дӀадаккха хьога, уж бераш дукха хьаэттар. ЧӀоагӀа дезар сона из, уж бераш дукха хьаэттаре, уж бераш, уж гӀалгӀай мотт бувцаре, из гӀалгӀай меттаца лаьца хӀама дий, из вай дӀакхухьаш хилча, из дезар сона чӀоагӀа. Уж бераш хьаухташ хуле, из оаха цига, из болх дӀакхухьабаргба-кх. ТӀаккха чӀоагӀа дехар дар са, са юртарча наха нагахьа санна, мича хана ладувгӀе, ладувгӀе. Хац сона, аз хӀаьта царга шортта дӀаоал из. Уж бераш хьона, тха хьа дукха фуд, уж бераш 3 даьлча, 4-гӀча сахьата мара ишколе йисте балацаш. ТӀаккха тха болх дӀаболабу 3 даьлча. Даьлча, первый, цхьа односменный ма мичай тха школа, цудухьа дукха бараш хьона ца кхувш. ХӀана аьлча сахьте 5 ма лой хӀанз. ТӀаккха хӀаьта, бакъда аьлча, цхьабола ноаной чӀоагӀа, дийнахьа чӀоагӀа хьона хуле со оагӀув хьалоацаш, сога шоай аьлча хьона, хӀанз хьабайта ба оалий цар, обязательно хьабайта. Иштта ответственный родителаш ба, Дала сагӀа долда цар, Даьла раьза хилва. Дукха бераш хьаухтача чӀоагӀа дика хетар сона. Вот къаьстта кӀаьнкаш. КӀаьнкаш цар чӀоагӀа проблема. КӀаьнкаш чӀоагӀа эшаш дукха болх хул тха. ХӀанз вай хӀанз оаха хьа ма деш йола мероприятеш, кӀаьнкаш безаш вий. ХӀанз из доахал дувцаш, из болх оаха дӀахьоча хана арахьа кӀаьнкаш боалабаь, болх дӀабихьар оаха. Юртара кӀаьнкаш, оаха из тхона хац, оаха из дац, тхона гӀалгӀай мотт бувца ховргдац. ГӀалгӀай мотт бувца, дӀаӀомабеш ма латтий дагара, дӀаӀомабе ма бий, фу дувце, мала дувце. Вай хьалха вай дийца зоахалаш да-кх уж, вай дувцаргдараш. Мел хоза дийцад уж зоахалаш, мел хоза хиннад из. ЙоӀ хьона, из хьожаш хиннаб, цхьацца кицаш, цхьацца хӀамаш, ховлий, довзалий яхаш дола уж ма дий, уж цхьацца уж хаттараш телаш, цу гулдаре хьайовш хиннай йоӀ. ТӀаккха дукха хӀамаш хиннад. ТӀаккха сона хац, чӀоагӀа кӀезига ухийта бераш хьа. ЧӀоагӀа безам бар са бераш дукха хьаухтаре, чӀоагӀа царца болх бе. Люба, баркал хилда тахан тха долча хьоашалгӀа хьо ярах, иззал хоза иллеш Ӏа тхона дахарах. Баркал хилда, Дала аьттув боаккхалба хьа даха иштта болх даккхахь. Даьла раьза хилва хьона, Макка, шун Дала аьттув боаккхалба. Ер мо хӀама хилча хьаала, сона хоза хет гӀалгӀай Ӏаьдалах, къамаьл деш хоза хет гӀалгӀай Ӏаьдалах, мел дола хӀама хоза хет, йоагӀийки Дала аьннадале. Даьла раьза хилва шоана, баркал. Дала аьннадале. Люба, хӀанз эфир ерзаеш цхьа хоза мукъам баккха вайна. Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа ерзаю тхоай программа. Культура дӀаяьлча къам хургдац, из лораеш, дегӀайоалаеш, беркате, эздий тӀехьакхаеш даха Дала низ лулба вай. Баркал хилда шоана, мехкахой, Ӏадика хийла.